Ayo, Le. Iki le. Siang makan nasi, kalau malam minum susu. Siang makan nasi. Dah, baliklah, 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 sudah. Apa? Selamat ulang tahun. Belum tidur, Mbak. Ya Allah. Nunggu ya? Iya. Nunggu ibu. Nunggu be nyawer idak, males aku nambah. Ji, Aji, mana Randy? Happy birthday pakai bahasa Cina, Ndri. 恭喜哈。生大的你还呀。啊，你没哈。 Cukup Om Beriman bae yang tahu, Ji. Ayolah deh. Cina cak anu. Jelas. Cina kita mana? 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 Itulah, Ji, agak sipit-sipit dikit mata, Ji. Sipit-sipit dikit. Wak sawat, mana wak sawat? Cina apa jelema Pagar Alam ni, Ji? Mana? Ini jelema Pagar Alam ini. Rambut pirang ini. Mencak seleb TikTok dak jadi. Iya. Coba tanya, Ji, siapa namanya, Ji? Iya. Ajak kenalan, ajak kenalan. Siapa namanya, Dek? Hah? Siapa? Nisa. Wih, kayak mantan aku. Namonyo bae, rainyo idak. Hah? Budak itu modus lah, Dek. Segalo betino cak itu begalo. Oh, idak, kakak ni bae. Apa be royal kakak? Iya. Eh, ngapa belari tu kaki dulu? Dek, 5.000. Dak main lagi, Ji, 5.000 sekarang. Trauma. Oi, kakak setia, sumpah. Nah, kita tes, payo. Sama kau tapi dak sama itu. Mau mana? Dak, dak. Takut dijingok rakyat, takut. Iyolah, kau cak buayo. Iya. Darat. Buaya darat. Hah? Manusia, Bu, ya Allah, buaya darat. Mana ya aku ngengkak-ngengkak ini? Ya. Nak dilanjut apa dah ini? Oh, besar omongnya dak. Ah, 2.000 sini, panjer. Joget dulu. Jogetnya cak mana? Contoh dulu sini. Cak mana cak tadi tu? Hah? Lea. Iya, pakai topeng. Lea. Beda lah lea nah itu. Ji, kapan pakai lea, dia sama topeng lagi. Iya, ya. Nah, ini cak lea. Iya. Kurang ajar emang. Iya. Ini acaranya ulang tahun siapa, Mas? Ulang tahun apa sunatan? Ulang tahun. Ulang tahun. Kira sunatan Mas Tio. Eh, aku doake rezekinya lancar. Amin. Amin, besak-besak. Panjang umur. Amin. Sehat selalu. Amin. Pokoknyo, Mas, dikit be doanyo, yang paling intinyo panjang galo-galo. Amin. Rezekinyo panjang, kan? Dio tu bedoa ame tu ado kendak, Mas Tio. Iya. Ya Allah, mau boleh jadi lah, Mas Tio. Salto dulu. Salto, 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 salto. Salto ya? Salto. Salto. Mundur dulu sampai sakit lah. Salto, salto. Wani piro, Ji? Wani piro, Ji? Ah, dek, dek, dek. Dek, ah, salto. Oh, Mas Tio bae ganteng ya, ya Allah. Mas, kamu cak ini dak kejiwaan gendut, Mas. Kurus demi Allah. Serius, Mas. Ada sawer be muji. Hah? Ada sawer be muji. Mana be cik ni? Dak lemak deh, dak sopan deh. Ya. Mek lah. Iya, ya. Ya, sudah. Tes, eh. Itu kan Mas Tio 50. Ku kasih 100, wak, wak duluan. Nah, ku tambahi 50. Nah, paling dak pacak lagi. Habis salto ni urutan, wak ini. Ada bininyo, lain urutannyo. Pinjam dulu 100. Cukup. Kurang. Kurang. Baksa, baksa, baksa lagi. Baksa sih. Ulang lagi, ulang lagi. Woi, ado duo ikok jatil sini. Eh? Ya. Keluaran reog, sikok dari Manggolo, sikok dari Dari tadi. Sardulo Sriwijoyo. Dari tadi katonyo. SPP. SPP apo PPP? Eh, ya, SPP. Yo. Eh, ya. Ah. Yang jelas ngomong tu. Nah, kau, Pak. Oh, jangan ditembak, Pak. Wah. Iya, aku minta endrek dulu, eh. Boleh dak? Boleh. Tahu dak endrek dulu apa? Yang betino joget-joget lah, entum, entum. Iya, jingok ya. Siapa, Martini apa Mbak Ayu ini? Dua-dua, tiga-tiga itu ke Mbak Dian. Oi, Mas, DP, Mas. Alhamdulillah. Ji, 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 orang lagi. Ji, Ji, sini ku pegang. Sini ku pegang. Joget dulu ya. Joget cak mano? Joget. Joget suka-suka. Oh. Untuk beli es, yo, terima. Untuk beli es. Lagi, Ji, Ji, Pak De, Ji, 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 Pak De, Ji, Ji. Tidak. Kalau masuk ke ketek, ketek, ketek ganti dia. Pak De, Ji, Ji. Nah, foto dulu katanya 50 kali. Baca je ini. Jadilah 2000. Kau tak jingok biru ini, kau tak jingok biru. Luar nah, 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 2000. Dalam 50 kali 1000. Ji, Ji. Ah, dak sah, dak sah, dak sah, dak sah. 50 kali, Ji. 50 kali, dak usah lah, dak usah lah, dak usah. Salto dulu, Ji, dak sah itu. Ji, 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 dia tepi aku bae, Ji, Ji, Ji. Nah. Wiro Suaro, 20. Wiro Suaro. Trompet belum, trompet. Gorengan lah 2000, Ji. Empat, 5000, Mang. Oh, awas. Oh, ya. Yuk. Besak, Ji, bayarannyo, Ji. minum. Tidak, Om. 20.000 pertama, Om. Joget lagi dia, Om. Serius. Menang banyak kau, Ji, eh. Tarik, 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 tarik. Ayo dong kita sini. Bawa anak, main bawa anak. Ji, cewek yang baju hitam tu cak nyingok iko be, Ji, dari tadi, Ji. Yang baju hitam yang dipeluk tu nah, Ji. Caknyo dio pengen ngedrek kau, Ji, gitu, Ji. Dari tadi, Ji. Yang mano? Yang baju hitam tadi. Baju hitam? Mati. Hot. Hot. Cak pengen ngedrek kau dia tu. Itu antara baju kecil atau kurang mahal? Iya. Agak terbuka. Cukup beliau yang tahu. Iya. Eh, Mbak. Mbak, tutupi, Mbak. Jangan cak itu, ye. Ye. Aku dak seneng tengok betino terbuka. Mbak cak buka, buka. Eh? Iya. Eh, dak usah dipakai, dak apa-apa. Hah? Jangan tanggung. Woi. Ya, kenal aku nih. Siapa nama kamu? Eh, salah. Dak sopan ya. Nama kamu siapa? Adek, adek. Siapa? Jangan itu. Siapa nama? Tidak lah. Kakaknya baik. Kiu, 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 kiu. Cak tahuan. Siapa namanya? Yang bener, dak apa-apa. Nggak gemeteran anak-anakku. Apa karena kotor? Mak inilah, Dek. Kakak dah nyari duit receh. Iya, untuk beli susu anak. Oh, itu, oh, masih bujang. Masih bujang lu, dak apa-apa. Yang punya anak betina tawarin dulu, dak apa-apa. Ya, Bu. Ingeti, nama aku Aji Atmaja. Nah, jangan ditulis Aji Ganeng, Bu, malu aku. Yo. Aji Atmaja. Hah? Aji Atmaja. Pocoknyo jembot, eh. Jebot. Eh, pocoknyo jebot, bukan jam itu, eh. Pokoknyo yang cak rimbo-rimbo itu. Nah, jebot KTM-nyo yo. Yo. Jebot yo. Enak. Kok malah si itu, itu dijebot nih? Coba ya, penggantung lain ada dak? Mengas tau boleh. Mano? Lek Aan. Ejo lek kau ni lah, dia ejo kau nak ngejo aku. Hah? Gano? Oi, lek, ejo lek. Muncul rai lek, tak serem tidak cak itu. Baiklah. Ini emang lah koyak, Dek. Supaya jingoknya wong spesial yang pacak jingok. Bukan, Ji. Cak subur kan kelengkeng kau tu. Iya. Berarti jingok kan? Iya. Iyo pulo. Bentuk apa? Bentuk lonjong apa lok? Petak-petak kali. Kalau lok kan melambaikan cinta. Nah, berarti manuknyo ngasih cinta. Eh, cak tahuan ini. Nggak boleh berarti. Eh, lawan. Si, yang giginya cuma ada tengah ini siapa namanya? Siapa namanya? Kan dulu kita. Siapa? Dapat kelas berapa? Kelas 4 SD. Mana kembar? Oh iya, iya kembar. Dapat depot. Oh, satu. Berarti sedikit be dapat api tu artinyo. Kurang dapat depot. Ini Rafa, Rafael. Siapa jadi? Budak MF, Rafa Jamsud. Eh, ini anak siapa? Anak Usuk ya? Oi, ganti lah. Habis uang kali. Eh, aku pamit ya. Ah, dadah. Ismail lagi, Ismail. Hah? Assalamualaikum. Langsung cak dak tahu. Jarang aku cak ini betino. Iya. Ini siapa namanya? Cak cantik kan? Dak galak juga. Oh, kamu ku tando ya kan. Ya sudah. Pamit ya. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Islam bukan, Bu. Jawab salam saronian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh, yang belakang Kristen kalau itu.